وقراباتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا ولإخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله الكريم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahuda wa ba'du. Alhamdulillah, segala puja dan puji syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala atas segala limpahan karunia dan rahmatnya kepada kita semua, sehingga pada malam hari ini kembali kita berkumpul untuk bersama-sama mempelajari akan kajian daripada ilmu agama. Dengan sebab ilmu inilah seseorang itu akan mendapatkan jalan menuju surganya Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan dengan kita mempelajari ilmu pada malam hari ini, kita dibukakan selalu pintu-pintu surganya Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat serta salam semoga selalu tercurah kepada junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta para sahabat dan pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Bapak Ibu sekalian, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita bersama-sama berhadir dalam majelis ilmu ini sesuai dengan anjuran dan suruhan daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah, yang artinya barang siapa berjalan kepada suatu jalan, nang jalannya tadi ia niatnya untuk mencari akan ilmu, maka Allah Ta'ala mudahkan baginya jalan menuju surga. Nah, surga ini terbahagi kepada dua. Yang pertama yaitu surga di dalam dunia, yang kedua adalah surga di negeri akhirat. Surga dalam dunia yaitu bahwa tatkala kita mengerjakan sesuatu atau melihat sesuatu atau membaca apa yang kita baca atau kita bertafakur atau kita musyahadah, maka kesemuanya ada punya hubungan dengan Allah Ta'ala, maka itulah surga yang pertama. Nah, sebagai contoh, kita dudukan malam ini di tempat ini. Dudukan kita, kemudian kita duduk ini meyakini bahwa kita bisa
berkumpul karena atas kehendak Allah Ta'ala. Ya Allah Ta'ala menghendaki nang kita ini tak kumpul malam ini. Bilanya Allah Ta'ala kada hendak, macam-macam alasan. Ada alasan uyuh, ada alasan mengantuk, ada alasan apa lagi ya? Kulir. Nah ini tiga alasannya. Nang kada dikehendaki tadi. Ya kalau. Nah lalu kita nang ini pas berkumpul di sini kita mensyukuri atas hati kita ini dibukakan oleh Allah Ta'ala berkumpul di tempat ini. Nah itu surga dunia yang pertama. Nah, surga dunia yang kedua yaitu bahwa kita dudukan nangka ini. Nah, lalu di hatinya ada punya hubungan, ingatan, pikirannya ingat bahwa inya dudukan kayak ini, keingatan pasan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nah, apa pasan Nabi? Alaikum bil jamaah fa inna ridallah ma'al jamaah. Kalian haruslah dalam keadaan berjamaah karena ridhonya Allah beserta dengan jamaah. Bapak Ibu sekalian rahimakumullah, kalau kita boleh jujur membaca maulid sorangan kada semangat, tapi bila bakawan semangat. Bujur. Jarang kalau kita membaca maulid maulah wiritan. Adalah dada. Misalnya pulang membaca burdah sorangan, habis zuhur sekali, malam sekali, maulah wiritan. Jarang kita kayak itu. Tapi bilanya ada undangan lawan rutinan bisa tagawi itu. Kenapa? Inya bakawan, inya berjamaah. Bila sorangan kulir, bujur diakui ya. Lalu kita pulang dudukan majelis ilmu nangka ini. Nah, misalnya di rumah baca kitab surangan kulirnya. Bila ada mau mendengarkan rajin nanya. Dia bilanya baca surangan, rami surangan kada rami. Kada berjamaah ngarannya. Ya. Nah, jadi patut haji kita ini bersyukur berkumpul di tempat nangkai ini supaya napa? Supaya kaina kita mendapatkan surga yang kedua, keingatan lawan apa nang disuruhakan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu sekalian rahimakumullah, perlu kita ketahui bahwa hadis Nabi kita itu ada terbahagi 3. Yang pertama perkataan sidin, nang kedua kelakuan sidin, nang ketiga diamnya sidin. Nah, misalnya misal kita dari rumah hendak ke pengajian, lalu sunat mandi. Kenapa jadi sunat mandi? Karena kita bakal berkumpul lawan orang banyak, lalu nyaman mandi. Padahal hanya tuntung mandi, cuma mandi nang pertama kada berniat ke majelis kada. Nang kedua hanya berniat napa? Niatnya mandi menghidupakan sunnah Nabi karena pacangan bakumpul lawan orang banyak, lalu hukumnya sunat mandi.
Amun kada mandi bang, napa hukumnya? Kada papai, cuma amunnya babau haram. Oi, bila babau haram, kenapa? Karena menyakiti hidung orang. Lalu kita nih mandi untuk napa? Untuk mengamalkan, menghidupakan sunnahnya Nabi. Lalu kita tadi mandi, keingatan mandinya kita bahwa ada punya rasa hubungan kepada Nabi. Nah, waktu bakubui mandinya tadi deh, inya niat yaitu membersihkan hati. Hatinya nang dibersihinya. Imbah itu hanyar awaknya. Sakubuyan mandi inya niat supaya hatinya bersih. Napa hati bersih itu? Hati bersih itu kada sawat bapikir hiri dengki, kada sawat bapikir buruk sangka, kada sawat bapikir yaitu merasa baik pada orang. Bersih hati itu orang dilihatnya baik, aku kada. Nah itu ngarannya orang memikirkan bahwa inya ingin bersih hati. Jadi orang bersih hati itu sifat hiri dengki kada sawat berpikir, buruk sangka kada sawat berpikir, imbah itu merasa baik pada diri orang kada sawat berpikir. Kenapa? Inya mengubuinya tadi nang dipikirkannya hatinya sekira sekira bersih. Imbah itu sambilnya mengubuyakan banyunya itu ke awaknya. Nah, ini mohon maaf bang, mohon maaf. Disambat kah kada kayo? Misalnya nih mandinya ini di kamar mandi kada pakai tilasan, ya lah kada pakai tilasan. Imbah itu ini kan kisah kamar mandi nang tapisah lawan WC, maksudnya kamar mandi aja tapisah lawan WC, tapi mandinya kada pakai tapi kada pakai tilasan. Amun bakuboynya sambil membaca salawat cucuk lah. Hei, kayak apa? Ini misal asa galianan naik kalau rasa kari cucuk rasanya. Itu kisah mandi tadi. Nah kita mandinya tadi beteknik tapi tetap dipakai. Nah ini misalnya kada bisi tilasan ya kalau, nah tapi tetap dipakai. Tekniknya mandi itu kepala. Imbah itu sudah bersih, bisa sudah basah kepalanya, hanyar inya mengambil banyu nang di keran. Nah gusuknya di sini sampai kakatiak sampai sini sudah kayak itu. Nah imbah itu disingkainya tapinya sedikit, basahinya pulang tangannya, gusuknya nang kayak ini. Kira-kira tegawi lah kita mandi nih tuh kan mandi guru aja karena ini jar tuh napa ngarannya yuk malapai. Tapi kan coba lihat kita pikih itu isalul ma ila sairil jasad, kan kayak itu menyampaikan air ke batang tubuh kayak itu. Kalau bilanya biar baku buain nang kayak itu tapi luput kada sampai bajunya nyelang inyana kan kitab itu isalul ma ila sairil jasad, artinya mengalirkan air ke dalam ke batang tubuh. Nah ini nah gusuknya nang kayak ini sudah di tangan ini sini pulang. Nah itu malapai itu di hukumnya mandi lah.
tetap hukumnya mandi asal niatnya mandi. Bilanya inya malapai tapi kada berniat mandi dasar malapai. Jelas nih. Amunnya ini malapai. Bahasa kita kan malapai. Tapi niat kita mandi maka hukumnya adalah mandi. Bilanya kita ini malapai, dasar malapai, kada niat mandi, dasar kada mandi. Nah, itu. Kemudian misalnya pulang banyunya deras, inya pakai shower nang deras sampai ke basah samunyaannya nenek. Ya kalau inya niat mandi waktu air karena awaknya tadi inya kada baniat mandi maka hukumnya kada mandi. Jadi ngaran set sah jaku mandi itu terjadi. Amunnya misalnya di kamar ambil anduk, ambil sikat gigi, ambil odol, ambil sabun, bawanya ke kamar mandi, berniat mandi. Tapi waktu air karena awaknya kadada niatnya sah jaku mandi, maka hukumnya tidak mandi. Jelas? Itu sekira kita paham. Makanya perlu kita lawan ada ilmunya. Segenap pagerang dinyatakan nangka itu, maka bilanya inya tadi mandi, lalu karena itu batang tubuhnya niatakannya mandi dan mengikuti sesuai cara Nabi Muhammad SAW, maka itu air mandi nang menetes dari batang tubuhnya Allah Ta'ala ulahkan satu tetes satu orang malaikat. Satu tetesnya satu orang malaikat. Nang tugasnya tadi Bapak, tugasnya tadi memintakan ampun dosa bagi nang mandi tadi. Jadi kita bila hendak maulah malaikat kayak itu caranya. Itu hanya sunat walai munnya mandi wajib Pak. Sama juga. Jadi bila hendak rancak maulah malaikat rancaki mandi. Mandi napakah? Sarahai. Nah itu. Tapi caranya tadi kayak itu tadi. Nah ini contoh dulu. Nah, mandi sudah kita, imbah itu kita mengambil tapih, mengambil salawar. Ini mohon maaf. Bila kita pakai salawar yang 3/4 ya, nang dari sini sampai ke lintuhut sini, maka hukumnya pakaian itu menjadi wajib. Imbah itu misalnya memakai mana sudah basalawar, imbah itu memakai tapih, maka tapihnya pahala sunat. Jelas? Amun kayak ini Jepang, batapih aja begamis, imbah itu tapi kan bisa lawar. Oi, ada nangka itulah. Ungkai Pak. Tuh misal kan betapih aja, itu pasang gamis, ya kalau misalnya tapinya kan ada besalawar panjang, kan ada besalawar 3/4 tuh nak ada betapih, besalawar dalam kada, besalawar 3/4 kada, pasang gamis, sudah betapih, gamis, kan sudah tertutup aurat loh, ya, bujur. Nah, lalu ke masjid orangnya kalanggar. Mana tahu kawan besar luar kada ya? Tahu lah. Aja seorang habu pada. Kada pintar benar. Ini misal. Nah, jadi ulun madahkan di sini kita betapih aja. Imbah itu pakai gamis pulang. Artinya kan warna kulit bentuk batang tubuh sudah kada kelihatan lagi nih. Cuma basalawar kada, maka hukumnya tetap makruh. Hukumnya makruh kenapa? Jadi makruh karena bumi tanah itu melihat.
pasir tuh melihat kada bersalawar sidin dia. Bujur nek bujur. Karena batu-batuan, pasir-pasiran itunya bisa bepander. Bisa bepander. Inya bisa bepander lawan manusia, tapi nang dipandirinya Rasulullah pang. Ya kalau nah kan Nabi Muhammad itu riwayatnya sidin bila berjalan Allahumma salli ala man salamat alaihil asjar wa salli ala sayyidina Muhammadin man salamat alaihil ahjar. Jadi Rasulullah pohon-pohonan, batu-batuan, kemudian ada daram lewal hasar, bilangan itu batu dan kerikil lawan pasir, samunyaannya bila Rasulullah tu berjalan, assalamualaikum ya Rasulullah. Nabi Muhammad sidin disahuti sidin lawan sidin takurihing. Nabi Muhammad senyum lawan takurihing, kisahnya deh kayak itu sidin. Makanya Nabi kita tuh murah senyum. Kenapa? Karena sidin diperdengarkan oleh Allah salamnya batu, salamnya pohon, salamnya kerikil, salamnya pasir, salamnya rumput dan daun-daunan. Samunyaannya memberi salam lawan Nabi tatkala sidin berjalan. Untung kita nih saya kada mendengar. Jaka mendengar bisa buka kam. Madu di berjalan sorangan ke mana nih? Nang padang sahabat mana sini? Belakang situ kah? Nah berjalan jepian. Assalamualaikum Pak Haji. Nah, cari orangnya kadede. Oh. Sakanya rumput memberi salam bisa buka pian tok. Orangnya kadeda, suaranya ada. Nah jadi amunnya kita nih sudah memakai salawar, imbah itu kita ini memakai tapih. Jadi tapihnya yang dipakai dapat pahala sunat. Salawar panjangnya dipakai itu pahala wajib. Jelas? Nah, pahala wajib. Kemudian makai inya gamis itu pahala sunat yang kedua dan menjadi saksi. Oleh sebab itulah pian jangan bingung. Itu para habaib, nah sudah inya batapih, sudah je bersalawar, imbah itu begamis, imbah itu napa pulang nang jubahnya nang kau nang bukaan itu nah. Ya kalau nang iyanya bahwa mereka hanya ingin supaya bahan-bahan dunia nang dipakai segen akhirat itu bertambah saksinya. Nah, jadi kita waktu memakai akan pakaian, lalu pikiran utak kita ini ada ilmunya, bahwa kita meyakini bahwa pakaian yang aku pakai ini mengikuti, mencintai yang telah dipakai oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bila utak kita nangka itu memakainya, maka kita akan diberi perasaan senang dan bahagia. Amun sekadar kita pakai haja, cuma kada ingat lawan nabinya, maka kada Tuhan beri itu kebahagiaan. Nah, jadi kita ilmu pada malam hari ini kita pelajari tentang tata cara kita beraktivitas supaya ada kenangan kebahagiaannya yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian sudah berpakaian, lalu kita tulak. Kemana tulak? Undangan maulid misalnya, undangan pengajian, undangan salat berjamaah. Ini panggilan Allah dan panggilan
Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nah, lalu kita ini berjalan. Nah, berjalannya kita melangkahkan kaki kita nih, nah kita pun keingatan pulang lawan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Sidin nang menyuruh kita berjalan dan kita mau umpati nang sudah diajarkan sidin kamana kita membawa badan menuju tempat nang disuruhkan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini contoh aja Bang. Ini misal kita nih dari rumah hendak ke masjid sini, nah lalu ay palangkah kalau batis kita nih. Nah, adalah kira-kira utak kita nih, aku nih, nah malangkah dua kakiku nih ke masjid karena kau keingatan Nabi Muhammad behari sidin berjalan, meskipun rumah sidin di higa masjid dua, tetap sidin ada menyuruhkan orang berjalan. Nah, kisahnya dahulu kayak ini. Ada seorang nang buta itu minta keringanan supaya inya ini kada umpat sembahyang berjemaah. Ada seorang laki-laki nang buta, ya Rasulullah, bolehlah ulun kada sembahyang berjemaah. Dilihatin Nabi orangnya nih buta Bang. Boleh aja sidin. Kenapa? Karena buta. Jadi bila kada sembahyang berjemaah dapat izin dari Nabi, orangnya buta. Jadi bila nya kada berjemaah tuh dapat izin bahwa inya sekalinya melihat aja. Nah, kira-kira nang buta namanya ya matanya ke hatinya kan nang buta. Nah, imbah itu ditakuni Nabi pulang, pas inya beizin kada sembahyang berjemaah asahimungai dah, dapat keringanan, dapat kompensasi, lalu bulik bepaling awaknya kayak itu. Nah, sekalinya dikiawan Nabi kita lagi, sini dulu disiden. Kenapa Rasulullah? Orang azan mendengar aja lah, mendengar aja. Mun kayak itu tatap baik ke masjid. Tadi kan minta keringanan buta boleh lah aja kada sembahyang berjemaah. Boleh aja Nabi kan buta Bang. Sekali takulisin biasa talinya mendengar orang ajan tuh mendengar aja. Mendengar aja tulak aja sih den. Kayak itu nah. Nah, jadi maksud ulun di sini kita waktu mendengar azan itu kehimungan. Kenapa yo? Karena ini undangan resmi dari Allah satu. Nang kedua, berjalannya kita ini keingatan suruhan dari nang kita cintai, nang kita kasihi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita melangkah janing itu keingatan Rasulullah nang menyuruh kita. Nah, imbah itu sampailah ke masjid. Nah, sampai ke masjid, melihat pintu gerbangnya, melihat masjidnya, bersalawatnya lawan Nabi. Nah, kira-kira kita ini melihat jumlah langgar, jumlah masjid yang kita lewati di tengah jalan adalah kita suatu pikir membaca salawat ya. Oi, nang kita rajin labuh tulak kemana-mana kan mestinya ada kelewatan masjid atau langgar ya kalau. Nah, maksud ulun di sini keingatan juga kita waktu melihat langgar lawan masjid itu bahwa masjid di dalam dunia ini jumlahnya diulah dari jumlah air nang dikala itu Nabi kita Muhammad dimandikan, dikucurkanlah air mandi tersebut ke batang tubuh Rasulullah. Nah, tetesan air mandi Nabi kita waktu wafat itulah jumlah tetesan air itulah nang diulah jadi masjid dan jadi musalla. Itu jumlahnya. Itu khusus air mandinya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Amun kita mandi diulah napa? Tetesannya tuh kayak jadi apa-apa lain ulangnya lain.
Nah ini keistimewaan Rasulullah, bahwa air mandi sidin itu pun diulah dari apa? Jadilah masjid, jadilah langgar. Nah masuk melihat kita masjidnya Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Kenapa? Keingatan Nabi Muhammad waktu di Madinah, sidin baulah masjid. Ya kalau baulah masjid. Lalu kita melihat masjid ini, di dalam masjid itu ada kepengurusannya, ada ketuanya, ada bendahara, ada sekretaris, ada kaum, ada imam. Berapa dah? 5. Ya kalau aturannya bebuhan jamaah nih membaca salawat 5 kali melihat masjid itu. Mahadiyahi orang tadi bang, ketua, bendahara, sekretaris, kaum, lawan imam. Amun kaum imam-imamnya merangkap berarti 2 dapat. Ya kalau aturannya jamaah nih 5 kali melihat masjid itu, nah 5 kalinya membaca salawatnya. Segan apa ya? Segan menghargai orang-orang yang berjuang di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah itu dihadiahi salawatnya gen kada apa-apa aku naik. Setelah dihadiahi salawat 5 kali kan apa ya lo? Apalagi duit 50.000. Makinnya himong lo. Nah melihat masjidnya pulang, imbah itu hendak masuk masjidnya pulang, otomatis kan kita ini kan bersandal, yalah bersandal. Nah jadi waktu kita memasang sandal nih itu, nah hati kita ini punya hubungan dengan Nabi. Kenapa yo? Karena kita tahu riwayatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sidin memakai sandal. Nah Nabi kita tuh bilanya, mohon maaf, bila sidin tolah berjalan misalnya kada basandal maginnya aimu dijet tuh keluar. Bila batu dijajak sidin belubak batu tuh. Batu dijajak Nabi pacangan belubak batu tuh. Cuma pakai sandal kada belubak. Itu. Amun sidin kada pakai sandal, bila berjalan di pasir maka pasirnya kada belubang bakas telapak batis. Nah, mun kita kira-kira apa ya? Tajajak batu sakit, tajajak pasir tabarusuk. Itu batis kita. Batis Nabi beda lawan batis kita neng ini. Makanya sidin memakai sandal supaya nang kayak orang jua toh. Tapi bilanya sidin lapas sandal sidin tuh berjalan, bila tajajak batu batunya balamah, bilanya tajajak pasir pasirnya bakaras. Nah itu seperti itu. Ada kita nih berbalikannya ya kalau, nah berbalikannya. Lalu kita memasang sandal, keingatan pulang ngaran hati kita neng ini ada rasa bersama dengan Nabi, di mana waktu memakai itu sandalnya. Imbah itu kita masuk pulang ke masjid. Nah, membaca doa, memasukkan batis kanan berdahulu. Keingatan siapa? Keingatan nabinya. Imbah itu masuk kita membaca doa masuk masjid. Imbah masuk masjid hanyar membaca doa, amunnya ke WC di luar WC dahulu hanyar membaca. Amun dalam masjid imbah melangkahkan kaki kanan hanyar membaca doa. Amun di muhara lawang masjid membaca doa, siapa diturut? Nah, itu kebanyakan kita mana kada paham. Ya kan lihat ya tulisannya doa masuk masjid. Kalau doa masuk masjid kalau. Nah, imbah kita membaca doa berarti doa kita ini sama dengan doa yang dibaca Nabi. Nah, kemudian
Membaca doa hukumnya sunat, mengangkat kedua tangan pun hukumnya sunat. Nah kira-kira aja Bang, kita hendak masuk masjid, pas sudah melangkah batis kanan, masuk masjid, membaca doa adalah kita lihat orang mengangkat tangan rajin. Hah? Kada. Orang masuk WC Bang, mengangkat tangan berdoa adalah kada juga. Jangankan ngintu, tuntung baudu kin sabalah aja tanganna. Tuntung baudu tak. Masuk pulang kita, utak kita ini jalan. Kenapa? Karena ingin mempertahankan surga dunia di dalam hati. Di mana surganya? Bilanya kawa mempertahankan rasa bersama dengan Rasulullah SAW, itulah surganya. Nah, bilanya kada kawa berarti kada diberi sempurna kebahagiaannya. Setelah itu masuk kita ke masjid, lalu sembahyang tahiyatul masjid. Ini sunat tahiyatul masjid, sembahyang kita. Amun kayak ini nah, haratan orang khutbah, seorang masuk di mapa cara sembahyangnya. Di sini adalah orang haratan khutbah masuk masjid. Oi, hari Jumat haratan khatib sudah naik mimbar, lalu jamaahnya masuk masjid nalalakiannya. Suah adalah melihat sini. Nang harta urah khutbah tuh masuk masjid adalah ada kan ada ya lah. Katupi nyaring nyemut nih. Mun wadah kami itu banyak langganan malah orang inya aja kayak itu manahu bener jamnya bila hatib hadak na Allahumma fir lil mu'minina wal mu'minat kita bawaan tangan to. Itu ada kami Bang. Nah jadi bila orang itu datang pas khatib naik mimbar itu ketahuan orang tuh beilmu lawan kada tuh ketahuan. Nah ketahuan di mana tahunya dari segi gerakan sembahyangnya waktu sembahyang sunat tahiyatul masjid, waktu itu khatib naik mimbar. Ini ulun contoh dulu. Nah, tapi pianlah imbah tahu kisah nanga ini jangan dipunis ikam bungol jadi guru. Jangan. Ini untuk kita aja. Ini rahasia nih. Nah, ini kan khatib sudah naik mimbar nih. Lalu kita masuk masjid. Nyala. Nah, usolli sunnah. Kalau sabu salian lagi tiwas lambat. Allahu Akbar. Nah, kalau perlu mengangkat tangannya gini kada usah. Angka ini aja. Allahu Akbar. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim sampai waladdallin. Aminnya kada usah. Kenapa sunat? Paham? Bahwa waladdallin. Nah, artinya kada usah membaca takbir intikal, kada usah membaca subhana rabbil azim, yang penting bertumakninah. Ini beranai aja muntung nih. Kenapa ya? Karena takbir intikal hukumnya sunat kada wajib. Nah, ini contoh tadi. Allahu Akbar. Ini kita sunat juga. Kada binian kada apa-apa, tiwas lambat. Misalnya toh, nah kayak ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin sampai waladdallin.
sujud inya duduk antara dua sujud kada bacaan lagi subhana rabbil ala wa bihamdih parai rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu'ani parai nang penting batu makninah itu sujud nang kedua jangan dibaca juga pulang subhana rabbil ala wa bihamdih langsung berdirinya pulang Allahu akbar jangan kenapa kepanjangan. Nah, sudah bismillahirrahmanirrahim. Jangan ba'udzubillah. Kenapa? Karena kita pacangan hendak menunggu Tuan Khatib mendengarkan khutbahnya. Jelas? Nah, ini rakaat kedua. Nah, kemudian sama kayak di rakaat yang pertama. Nah, imbah itu sudah tahiyat akhir. Nah, sudah tahiyat akhir. Tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullah. Itu sudah kalau perlu kan usah bawa goleng assalamualaikum warahmatullahnya jangan dibuat kada apa-apa juga. Jadi bila hendak juga assalamualaikum warahmatullah sudah. Kalau sabi inian juga langsung nah kayak dia lagi. Jadi pulang kita ini nang ujar si Bilal situ wastami'u wa ati'u rahimakumullah. Ya Allah, pahamlah kita yang dipedahkan Bilal tuh ansitu wastami'u wa ati'u rahimakumullah. Jadi ulun madahkan gini nah. Bila nyejernya ansitu tuh artinya mulut diam, awak diam, mata diam. Mulut diam, badan diam, mata diam. Nangaran awak diam, nangka ini. Nangarannya mulut diam, jangan bebacaan. Nangaran mata diam, lurus. Amun kayak ini bang. Suah lapian melihat orang hatip kayak ini nah. Bisa lah. Di mana? Nah. Jadi orang berilmu tuh bilanya khatib naik mimbar nih kayak ini. Nah, inya melihat bilanya posisinya kayak ini ya setelah di sini kan khatib naik mimbar. Nah, ini pertanyaan. Waktu kita misalnya duduk posisi sini nah, mata kita ini lurus, lalu misalnya melihat mimbar ini dua nih. Pertama mimbar keingatan mimbar Rasulullah, nang kedua keingatan Rasulullahnya naik. Kayak itulah kita wah ini. Selama ini kada. Kenapa kada? Nah, ini saking kita ini karena tapi kontak hati lawan Nabi itu. Nah, jadi kita sebagai jamaah ini mohon maaf. Kita nih ke masjid, melihat masjidnya ingat Nabi. Imbah itu waktu sabnya di muka ingat Nabi pulang. Imbah itu melihat nih, nah pengarahnya sajadah imam. Ya kalau kan Nabi kita tuh imamul anbiya wal mursalin. Sedangkan Nabi dan Rasul Jasidin imamnya apalagi bubuhan jutuh nenek. Peribahasanya. Jadi kita sebagai jamaah atau kita sendiri yang jadi imam. Melihat imam neng ini kita tetap banyak berkeyakinan Rasulullah itu imam kita. Kayak itu. Ini wajib hati kita kayak itu. Supaya apa? Supaya imam itu jangan sombong, jangan takabur, jangan ujub. Kenapa? Masih ada lagi pemimpinku yang satu, yaitu ada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu melihat pasahapan ini nah, sab imam, kontak hatinya lawan Nabi. Imbah itu melihat mimbar ini dua. Pertama mimbar Rasulullah, yang kedua melihat Rasulullahnya naik mimbar. Nah, jadi kita cangangnya kayak itu. Nah, jadi bilinya ulang paham
Ansitu diam badan, diam mulut, diam mata. Matanya diam kemana? Yaitu adalah lurus. Nah, amunnya duduknya nang macam ini, itu 10 menit hilang panak. Guring. Pacangan guring ini. Apalagi mencari tempat pesandaran berhulu maginnya. Apalagi dia duduknya kayak ini bersalawar kada. Misalnya maginnya itu ya kalau tuh jelas benar itu anunya. Nah jadi bilanya kita nih misalnya orang khatib naik mimbar lalu seorang nih bakatik tasbih itu sama bapadah aku bungul dikiranya alim kok dikiranya bagus sekalinya jahil. Nah itu kejahilan. Nah jadi orang naik mimbar, khatib naik mimbar, kita masuk, kita jangan mitihi tuar khatib itu siapa-siapa. Pokoknya hati kita ini keingatan beheri Rasulullah naik mimbar, dan mimbar yang dinaiki ini adalah mimbarnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah tuan khatibnya pulang sadar diri dong bahwa aku ini jangan tapi harat, artinya sadar diri bahwa nangku naik ini mimbar Rasulullah dan aku ini hanya menyambung wasiat dan nasihat dari Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah kayak itu anuannya. Sudah kita dalam masjid, lalu kelakuan kita itu pun adalah punya hubungan dari Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam. Adapun orang nang datang tasungsong itu kita mencari sab nang masih kosong kita isi. Ada yang ini bujur aja sungsong datang cuma di teras itu duduk lah. Itu udah kami sana bang. Setengah 11 datang dahnya dikira ke dalam sakalnya di teras saja. Pas di teras itu ada orang jual pentol lawan sate. Nah lalu kayak itu Nah jadi kita belajar. Jadi kadang-kadang mohon maaf kita ini keingatan lawan Nabi hingga wayah bamulutan aja hanya rasa menimbulkan cinta dan rindunya ya. Kalau padahal aktivitas kita samunyaning ini kita latih supaya tetap itu ada punya hubungan dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Di tahun 1992 kalau kada salah itu waktu Allah yarham Abah Guru Sokumpul memproklamirkan kasidah Nurul Mustafa Mala Al Akwan, waktu itu dibaca di Sakumpul. Sudah imbah itu kami di pondok hendak membaca juga, sekalinya ditagur guru. Nah ditagur guru ujar sidin diinstruksi bahwa Nurul Mustafa belum dapat izin lagi membaca di luar pada Sakumpul. Jadi kami takut nih lawan gurunya. Napa guru jadi Sakumpul aja boleh nang lain kada. Ujar sidin ngarannya mahadang izin dahulu. Imbah itu dapat izin. Nah, alasan dahulu kenapa? Karena masyarakat awam ini kan Nurul Mustafa Mala Al Akwan Habibi Muhammad Khairil Mursalin. Nah jadi dang dulu. Nah ini susun. Nah ini contoh. Nah ini kan 3 benda nih. Bila Nurul Mustafa Mala Al Akwan Habibi Muhammad Khairil Mursalin. Nah bila yang itu dibaca maka jangan mengaramput lagi, jangan berdusta lagi. Jadi jar kami di mabak kisah orang berdusta membaca Nurul Mustafa itu berdusta, yaitu Jesidin melihat benda di dunia yang ini
kada disalawati lawan Nabi kan Nurul Mustafa mala al akwan. Nabi Muhammad itu nurnya memenuhi alam semesta. Nah ini termasuk dalam alam semesta. Apa tugas kita? Mala al akwan Habibi Muhammad khairil mursalin. Artinya tugas kita Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. 3 banda berarti 3 salawat. Amun kaparhatan ke dapur sok rinjing, panci, sendok, garpu, wancoh, cangkir, piring, berebuting. Pas parhatan ke dapur gitu, berapa bandanya di dapur itu. Bila kita ini bujur membaca supaya jangan berdusta, mala al akwan Nurul Mustafa mala al akwan, nangka itu kita base itu tugas. Segini apa gerang? Saya kira kita ini diberi Allah Ta'ala kebahagiaan dan insya Allah malaikat akan selalu bersama kita. Bapak Ibu sekalian rahimakumullah, itulah yang bisa disampaikan pada malam hari ini. Mudah-mudahan bermanfaat. Salah khilafnya mohon maaf. Minta halal, minta ridho dunia dan akhirat. Dan insya Allah bulan depan kita bawa kitab ini sebuting, Risalah Jamiah sebuting. Kita tetap lanjutkan pengajian. Nah, artinya bulan Dudi kena kitabnya 2. Sabuting kena Risalah Jamiah, kemudian satunya ada 24 jam bersama Nabi. Mudah-mudahan ada manfaat. Salah khilafnya mohon maaf. Minta halal, minta ridha dunia akhirat. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ahadutun Nabi Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Maka kita dalam membaca doa yang pertama supaya hati kita tetap ada hubungan lawan Nabi, yang pertama mengangkat tangannya karena mencintai sidin. Kemudian kita melihat kedua telapak tangan kita tatkala berdoa karena kita punya rasa cinta dengan Nabi. Kemudian yang ketiga mengucapkan kalimat amin dengan nada yang khusyuk dan rendah karena kita mencintai dan mengikuti akan Rasulullah SAW. Supaya apa? Supaya kita ditambah energi, kekuatan iman, dibahagiakan hati kita dunia dan akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatil lana fi dinina. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u bi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Kemudian kita sambil bersalawat, sambil berjabat tangan, bersalaman, bahwa salawat yang kita baca kita menyatakan akan rindunya kita dengan Nabi. Kemudian yang kedua bahwa niat kita bersalaman mudah-mudahan kita tidak dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala, terkecuali di alam jaga atau di alam mimpi tangan kita yang hina ini bisa berjabat tangan dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad, Allah
عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل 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 سلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد رسول الله يا ربي صل عليه وسلم حبيب الله تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم الحمد لله.